Halo, assalamualaikum. Dino iki aku main boxing pelem. Halo, assalamualaikum. Hari ini kita akan unboxing sebuah paket dari JNE. Ya, dalam paket ini isinya adalah MIFI XL Go dengan fitur unlock AGSM. Ya, ini ada free 20 GB. Oke, langsung saja kita akan unboxing. Nah, ini dia guys. Ini adalah MIFI XL Go Easy. Ini gue beli dengan harga 455. Ini dia fiturnya. Ini dia fiturnya dengan 4G speed up to 150 MB per second, WiFi 2,4 GHz, baterai 2300 mAh, koneksinya sampai dengan 32 device, save bisa di password. Terus ada fitur WiFi storage juga. Ya, ini dia petunjuk pemasangannya. Udah Qualcomm. Terus ini apa nih? XL Link app is available in Google Play. Oh, ini berarti ada aplikasinya ya di Google Play. Atas ini nomor teleponnya. Oh, nggak ada. Ini ada nomor model MV003 warna hitam, ada emailnya juga, ada nomor seri, diproduksi Sentra Solusi Teknologi Tangerang, warna hitam. Oke, langsung saja kita buka. Oke, yang pertama kita keluarkan ininya dulu. Ini dia XL Go. Ringan banget ini. Oke, taruh dulu. Oke, kemudian ada satu koneksi untuk berbagi. Oh, ini buku panduan. Nanti harus baca. Nanti harus baca-baca dulu nih. Memasang kartu SIM, menghubungkan MIFI XL Go ke HP, registrasi, login, dan informasi penting. Oke, terus. Oke, selanjutnya ada, oh ini ada poin, ada service point, sekarang sini ya, tempat-tempatnya. Oke, taruh. Kemudian ada apa ini? Oh, ini baterai.
Yes, mari kita baca bersama-sama. Peringatan, untuk menghindari resiko terbakar atau api, dilarang menentukan sumber buka, membongkar, atau memperbaiki baterai. Dilarang menghidupkan, menusuk, membuat korslet atau dibuang ke dalam air atau api. Dilarang mengekspos baterai di suhu lebih dari 60 derajat Celcius. Disarankan untuk mengganti baterai sesuai dengan petunjuk pengguna. Buang atau dapur ulang dengan benar. Mohon dibaca petunjuk pengguna sebelum menggunakan baterai. Oke, siap. Ini ada tulisannya kan? Made in China. Brand Movimix, model MV003PT. Tegangan 3,8 volt DC, 2300 mAh. Nah, parah itulah. 8,74 mAh. Tipe Li-ion, charging volts 4,35 volt. Ada SN. Oke, taruh. Kosong, nggak ada lagi. Kita taruh sini. Masih berisik di luar. Oke, selanjutnya kita dapat mini micro USB. Ini guys, micro USB. Pandai banget ya. Ya lumayan lah, 2 kilan. Kita taruh. Oke, langsung saja kita pasang. Oh, dia. Oke. Oke guys, bulannya aku lali. Nah, untuk kartu guys, makanya iki aku bingung. Kartunya di mau ipin juga gini. Nah, iki. Wah, iki XL. Nah, XL iki nomornya. Oke, langsung we tak pasang. Tapi orang gawa XL iki guys. Gawa kartu. Nah, iki simpati cilik iki. Oke, langsung aja kita pasang. Terus ada tulisannya using 4G SD card. Oke, berarti kita pasang di sini. Klik. Oke, masukkan baterainya. Kita tutup. Begini. Oke, kita nyalakan guys. Urip yo lampunya yo. Alhamdulillah guys, sudah tersambungkan. Nih guys, passwordnya tadi ya ada di belakang tutupnya guys, di belakang tutup. Nah, nemburi gini kita. Oke, selanjutnya kita download aplikasinya dulu.
guys, nama app nya itu XL-Link. Kita cari guys di Google Play Store. Oke, kita masuk Google Play Store. Kok suwi? Wah, kayak lemot ini. Nah, iso toh. Oke, kita masuk XL-Link. Tahu no? Jebule ning film guys. Nah, ini dia aplikasinya. Nah, ini guys, perlu diketahui kalau di daerah saya itu, tepatnya di rumah saya saja, itu Telkomsel susah guys, lemot guys nih. Kalau di luar biasanya bisa sampai 2 Mbps itu di desa. Oke, sambil kita bereskan. Oke guys, sudah siap. Oke, kita buka. Update firmware berangkat ke versi terbaru. Oke. Ada usernya. Ini cuma satu perangkat yang aktif gitu ya. Isi lau temen gitu. Oke, selanjutnya ada webcam, current, SMS juga ada. Apa lagi? Nama pengguna. Oke, raketok. Oh, ini ada nih pemberitahuan default nama pengguna admin, kata sandi admin. Oke, kita masukkan admin. Nah, ini bisa SMS guys, ini bisa dilihat, bisa SMS. Kita coba, kita penerimanya 3636. Kita cek kuota flash info V2. Oke, udah kita kirim. Oke, kita tunggu dulu guys. Belum ada jawaban. Nah, sulit banget guys. Oke, kita cek fitur yang lain dulu saja. Duh, ini sono lagi. Nah, oke. Anda memiliki kuota chat 1942 MB. Nah, bisa masuk guys, bisa buat SMS-an. Oke, selanjutnya kita masuk USSD. Pilih. Oh, ini buat cek pulsa gitu ya. Nih, masukkan USSD. Kita cek tang 123 pagar. Cukup. Kembali, kita pencet kirim. Sepi tenan enggak? Nah, ini oke, cukup. Keluar, terus kita masuk. Nah, ini juga ada infonya. Ini ada wifi, ini ada jaringannya 3G, ini ada baterainya 39%. Ini logo
tidak ada SD card. Terus selanjutnya masuk wifi cam. Apa ini guys? Kamera gue red. Kartu SD tidak ada. Oke, masuk menu samping. Ini ada pengaturan. Kita cek kode keamanan, mode jaringan. Nah, ini bisa di lock 4G, bisa di lock 3G. Kita coba lock 4G, terapkan. Kita tunggu dulu guys, sabar guys. Nah, udah guys, kita kembali, kita cek. Nah, ini 4G lumayan mentok. Kita store, install apa ya. Nah, ini ada dangdut koplo. Kita coba guys, coba saja cepet apa enggak guys. Wah, banter guys, banter loh, loh. Sudah kenceng ya. Tadi hanya berapa kbps saja sudah menjadi 2 mbps-an setelah di unlock 4G. Ya lumayan cepet, nggak lumayan tapi tambah cepet banget ya. Mantep guys. Oke, kita uninstall lagi. Nah, anyway guys, video ini kali ini mungkin di mengcilik ya, tapi manfaatnya akeh banget. Manfaatnya banyak ini guys, bisa buat banyak orang. Baterainya juga lumayan awet, 2300 mAh. Terus bisa dipasang kartu SD juga, bisa buat SMS-an. Nah, ini tak saranin, mendingan kamu pakai ini. Terus ini HP-nya itu di mode pesawat biar lebih irit baterainya, baterai HP-nya maksudnya ya, biar lebih irit. Apalagi kalau kamu punya HP lebih dari satu. Kartunya si jiwa HP-nya oke, lumayan bisa buat bersama. Oke guys, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa subscribe untuk mendukung channel gua, mensupport channel gua. Jangan lupa like videonya, like sebanyak-banyaknya ya guys, biar gua makin semangat nih bikin video kayak gini. Video ini bermanfaat banget guys menurut gue. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.